Konm té fé avan. Zot i fé a zot manièr. Ouais. Mé kan zot i fé zot manièr la, fo mèt zot tèt, ke zot i pèrd zot la. Ah ouais. Zot i pèrd sak la mont azot ovan. Zot i modèrniz, i modèrniz lé zafèr. Ouais, ouais. Mé fo pa modèrnizé. I fo rèsté dan lé zafèr konm té lé. Ouais. Dan lo kankan konm té lé, parske sinon, kan ou modèrniz ali la, bin, banna anlèr, néna in pé ki gard sa otour, nana sra pou, nana lé kont sa. Ouais, ouais. Lé pa tout la, lé parèy. Mé moin la touzour di sa. Néna i mélanz osi le kabaré avèk la sèn. La sèn. Sa osi parèy. Konpran ? Nou rovien in ti pé la sèn d'instan, mé sé vré, na bonpé, bonpé de mélanz koméla, ou konpran ? Lé pa partou, fo sant sa. Mé néna dé jan lé pa dakor, néna dé vié, dé zansèt, mé bien sir, pa dakor. Bien sir. Mé moin, moin té pa dakor. Kan mi antann banna si la sèn, i fé sa, i fé par isi, par laba. Mi di, té, lé pa posib. Ou konpran ? Moin, ma touzour véki sa dan la kaz. Ou konpran ? Dan sou salvèr. Dan boukan, par égzanp, ou sou salvèr, dizon, kan tout moun lé la. Ou oi kabaré, Zorz, lontan, kabaré, koméla la. Kabaré, sé vré, moun na pi la plas. Konpran ? Li fé sa dan son kaz. Mintnan, na sité. Li fé dan son ti koin. Nana, i bat pa sa. É nana, mintnan, kan na lokazion de bat, li bat, li. Ou koné, bat roulèr, fo bat roulèr. Mé le kabaré, sété osi in fèt dan tan lontan, parske navé poin la fèt. Non. É demoun, konm sété in zour, sété dé zour ousa lé jan i pouvé rasanm azot, tout moun ansanm. Bien sir, ou trouv tout moun la, mèm tout kartié, tout moun té la, ou konpran ? É se kabaré la té komans dopi 6 èr ziska 6 èr gran matin. Ou oi sa mi sa di aou la. Ou oi koté, par égzanp, ou ariv la, dan Salvèrt, ou oi atèr la, konmsi lé dalé sa, latèr. Ou oi landmin matin, kan la fini la, kan ou gard atèr la, alor trou dan latèr. Parske demoun i pil. I pil lo pié. Mé dan kabaré, koméla, lé bon, pil lo pié. Ah, dakor. Li dans son maloya, li dans son kabaré, mé pil pa. Mé lontan, pétèt la pèrd osi, sèt, la pèrd, non. Mé sé vré, pétèt néna ankor dé zénérasion, anfin, dé zan, dé zansien i dans ankor konmsa, konm lontan té dans. Mé la pi vréman. La pi vréman, sèt, se mas de moun, konm té dans, té pil lo pié. Kan landmin matin la fini, ou oi lo tour la, parske Salvèrt la, ou néna in poto dan milié. É se poto dan milié la, sa i rèspèk se poto la. Ah ouais. Sa na zafèr avèk sa poto la. Banna té dans otour poto. Ou oi, kan ou gard otour poto la, landmin matin la fini la, kan banna té dépoz plato, ou ariv gard, alor trou, alor trou dan latèr. La fors pil lo pié lo soir, tout moun i pil. Mé i fé mézir. Mé lavé sèt, lo boukan té andan, é déor, lété osi, déor, ot shoz. Lété ot shoz déor. Lo boukan la, lo boukan, Zorz, tout moun i koné pa la. Lo boukan, sé andan, konbien di la, pou la fami, pou la prièr. Li invok son zansèt andan la. Andan, banna i roulèr sa. Moin, ou roulèr andan laba la, sa roulèr i vien pa déor sa. Sa roulèr i rès dan la kaz fèrmé pandan in an sa. Sa i tous pa ditou sa. Fo pa li sal. Roulèr déor la, ou pé amenn ninport kèl roulèr, sa sé ot shoz sa. Mé andan, i fo li prop. La fami la, tousèl, in bob, in roulèr. Pa plis. Ou pé amenn in ti fèr blan. Lontan, zinstriman lavé roulèr, bob, fèr blan, kayanm. Troi, sé kat zinstriman té sa, sa. Mé andan, la fami la an prièr zot la. Konpran ? La ou shant pa lo mèm zafèr, ou shant déor. Èske néna karèm pou fé pou sa, tout sa la ? Ah, si. Si, na karèm. Karèm, bin, na moun i fé karèm 10 zour, nana i fé 3 semèn, nana i fé in moi. I dépan. I dépan. É dan lo karèm, koman i spas lo karèm pou... Bon, moin, pa la viann. Ou manz pa la viann, manz légim, manz tout sa, ou pé manz la mori frit. Na in pé i manz pa ditou. Na in pé i manz solman, i fé solman koman, brèd solman pou zot manzé, soi shoushou. Ouais. Na moun té manz rienk shoushou, na moun manz rienk brèd, nana té manz zot mori, koné pou marmay. Ou lé oblizé fé in ti afèr koté, in ti mori griyé. Ouais. Sa mori frit pou li, marmay i manz pa. Marmay lé pli frazil. Marmay pli frazil, pli frazil. Ouais. Donk, vé dir, bann gramoun té manz sa. Mé lo karèm té pas konmsa. É i apèl sa karèm, karèm kaf. Parske malbar sé ot shoz. Ouais, sé sa. Karèm kaf té konmsa, li, ou konpran ? Mé i rosanm in pé, si... I rosanm in pé, si ou vé. Ouais, ouais. Konpran ? Mé nou té dor pa konm banna i dor atèr. Ouais. Ou konpran ? Non, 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 shakinn apré sa son ka tout. Mé la fami li mèm la, dan lo boukan la, la i tourn zafèr toultan pandan karèm la. Banna i di i mèt manzé sou la tab. Ah oui. Pou ke sa i... Zistoman, in foi, moin la trouv in malgash, nou té pou kozé. Sé la mèm késtion ou poz amoin zordi. Alor, pou kozé, li di amoin konmsa, li konpran pa. Akoz kan i sé sèrvis La Rényon, sèrvis kabaré, sèrvis pou invok lé zansèt, lé défin, i mèt manzé sou la tab. Normalman, kan i di sou la tab, ou doi mèt si la tab. Ouais, ouais. Ou konpran ? É lontan, vin moun té mèt si la tab. É bin, malbar i mèt atèr. Voilà. Dan in koin kaz. Bin, lontan té konmsa kréol. Nana vé mèt si la tab, nana mèt sou la tab. Parske ousa mèt sa va, nana mèt si la tab, nana mèt sou la tab. É sé sa, lo malgash la di, li konpran pa poukoi mèt sou la tab. Sé sa, li ariv pa konprann. É la késtion ke mi poz zordi, pétèt, lo manzé sou la tab, sé parske, apré mèt dovin, mèt tout zafèr la dsi sa. É osi mèt bann bondié, mèt tout zafèr. Mi koné pa égzaktoman. Pétèt pou èt pli pré de la tèr. Pou èt pli pré de la tèr, mi koné pa osi, voilà. Sé sa osi. Ma touzour poz amoin sèt késtion. Bin, sa pou na sézi. Nana i mèt sézi, mèt pa sézi. Ouais. É ou na mèm dé kabaré lontan, Georges, parske mi voi, moin na dé fami i fé, moin na ankor dé zan kartié i fé. Mé moin, kan moin té sava lontan, kan té ariv minui la, ouais, i sort déor. I tir dann boukan, i amenn déor, i fé lo tour la kaz. Ah, dakor. Ou konpran, i fé la prièr. I sèm lot afèr. Té fann lo rom salvèrt. Ouais. Ou koné, in, ou pé èt la, in. Ou donn salvèrt pou dansé, mé la pa boutèy lo rom, fann lo rom, tonm si ou pa, ou pa rien pou di la. Ba oui. Sa, sé sa. Oui, dan lo tan lontan, té pas Pompeia avan. Bann Malbar té pas Pompeia. Voilà. Apré lontan, apré nou, a lépok, sa va, sé lo rom partou. Lo rom tonm si ou pa, lo matin, lo soir, lo rom la. Mé té touzour, mé mintnan, moin, i fé pi. Ouais. Nana i fé pi. Konpran ? Té a minui, koté té fé sa touzour. Apré, té fé la prièr. Parce que le déroulement du service cabaret lui-même, même, c'était 6 heures le matin, si je me trompe pas. Ah oui, jusqu'à le soir. Jusqu'à 6 heures le lendemain ou 6 heures le lendemain, sé koman 6 heures le soir, 6 heures le lendemain. Et le manger était fait cuit, Manzé fé kui antretan la. Ouais. Antretan, lavé la fami la, par égzanp, lo bann mèt la mézon la. Mé té fé son prièr touzour dedan. Osito kan in afèr lé kui la, ou té manz pa avan la. Ah non, zamé. Fo mèt pou banna avan atèr. Ah, ou té manz apré ou la. Est-ce qu'il fallait attendre le lendemain, parce que il fallait faire de 6 heures en 6 heures, est-ce qu'il fallait attendre le lendemain pour manger le soir ? Non, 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 non. Ou manz apré lo soir. Ah, d'accord. Dan sèrtin, non, manz. Ah oui, zamé, parske ou donn manzé bann zinvité déor la. Ah, d'accord. Bann moun i ariv. Mais le manger à terre, il reste la même ? Ah, sa, la tèr, la tèr, sa. Ah bon. Sa, i manz pa, sa, i toush pa, sa. Ah ouais. Zamé, sa. Sa, apré, kan la fini, lo landmin matin la, sa, i dépoz sa. Ou dépoz dan in koin, dépoz de koi, dépoz sa, ou vé, si ou vé, ou la. Ah, ou jèt alor ? I jèt sa. Ah oui. D'accord. Ah si. Mé demoun té di pa zété, i dépoz. Ah, i dépoz. Kan i di zété, sé in mo, ou konpran ? Fo dépozé. Konpran ? Mé lé zan, par égzanp, konm mi di, ou vien di an késtion, par égzanp, manzé, fine mèt pou banna su la tab laba, fé prièr, tout la fami la, sa. Fine mèt tout sa, kan zot vin, tout sa, kan zot ofrann, tout sa, fé pou fé sa. Mé ansuit, apré, sa la fine kui la, in ot parti lé kui sa apré. Ouais. Sa pou demoun kan i ariv, i vien sa. Lé zinvité ki ariv, ninport ki pé arivé, na son manzé, la tab lé drésé, in. Ouais. Atansion, lontan, la tab drésé, sa vien, i mélanz pa. Ah non, i mélanz pa dan le... I mélanz pa ditou, ditou. Sa, sé in afèr apar. I fé la tab drésé, salvèrt, apré, ou na sa ti manz dan la vann, sa ti manz, anfin, la vann, bin, fèy fig. Ouais, ouais, d'accord. Manz avèk la min. Sa ki pa manz la min, bin, na son kuiyèr. Konpran ? É mi vé dir aou, Georges, sété vréman, konm mi di ou mèm, té rotrouv tout le moun la. Tout le monde était là. Sété in lanbians festif. C'était un peu comme une solidarité, ouais. Solidarité an mèm tan. Mèm ke zot lavé poin lien avèk le... Non, ah non, té pa bezoin lavé lien avèk la fami, pa bezoin té la fami sa. Ah non, bin, moin, mi di touzour, moin, dan son, mi di touzour, moin, manz avèk la min, pa bezoin la ont. Ouais, ouais. Konpran ? Tout le moun té vien manzé laba. Mé sa la fini, mi pans ke... Mé la fini. La fini. Lé pi parèy. Lé dèrnié ke lavé fé, sété Manis, apré lavé Gramoun Baba. Gramoun Baba, ah oui, Gramoun Baba, Gramoun Bébé. Ouais, Gramoun Bébé, tout sa. Tout sa la. Lavé Gramoun Sint-André, té apèl Gramoun Ramous. Ouais. Sa lontan, ma koni in ti pé. Mé apré, lavé Wakaf. Ouais. Wakaf, ma koni bien, parske Wakaf, ma kotoy ali kan mèm pa mal a lépok, sé sa. Ouais. É apré, lavé Gramoun Néné. Tout sa, mé shakinn na zot fason de fèr. Ouais, ouais. Ou konpran, par égzanp, kan té ékout Gramoun Néné kozé, li té fé troi. Ouais. Ou la konpri ? Nana i fé dé. Gramoun Néné té plito vèr Malgash, plito. Malgash. Ouais, ouais. Malgash, mé apré té fé Malbar osi. Ouais, ouais. Apré té fé Kaf. Ou pé pa fé in émision, té fé troi. Ouais. Apré, la, dan kréol, lavé touzour inn, té fé inn, pa plis. Mais est-ce que lé konpatib pou ou de fèr troi shoz an mèm tan ? Fo pa mélanzé, mi di, moin. Parske a in moman doné, ou rotrouv pi aou la. Ouais. Sé mélanz, apré, a in moman doné, ant lé zansèt, ant léspri é tout, mi di bien, i batay sa a in moman doné. Ouais. Na ralé pousé ant zot. Nou, nou va pa sa, nou. Mé si ou ralé pousé, koné sa, koman sa va alé, in ? K'ou gingn lo kou. Ah oui. K'ou gingn lo sho. Sé sa nou pa konpri. Mé k'ou gingn lo sho, lo sou, lo kou la. La, la, ou réfléshi in kou, mèt out min, té, la, la fin va pa marmay. Alon rotrouv anou, alon kozé, va. La, sa la, parti la, la, sa va, sa fé, ouais. Parske, ouais, in léspri, in ansèt, la, pétèt, domoun i ékout amoin, moin di pétèt konsèy pou dir, non, sa mi di la, moin mi di, parske mi koné lé konmsa, an moin mèm mi oi sa, moin. Parske kan ou fé in afèr konmsa la, léspri la, touzour, li lé touzour avèk ou, li lé la, in, mé antretan la, li lé pa dakor sa ou antrin fé. Konbien di oté la, nana lé pou, nana lé kont. Nana i vé pa sa ditou. É nana sa pou tap akout sa bouk la. Ou la konpri la ? Parske kan ou mèt atèr partou la, kan ou mèt atèr, in ot afèr, sa di, trè inportan. Kan ou mèt atèr, pou lé zansèt, pou lo défin, i fo touzour mèt in afèr té i èm. Ah, dakor. Touzour in afèr té i èm. Ou pé mèt ot shoz, in. Èske néna dé viann ke lintèrdi ou dé shoz ke lintèrdi ? Ah non. Tout ou mèt. Tout ou mèt. Bin, i dépan. Apré, si ou manz pa kabri, sé ot shoz. Sa, sé in ot afèr ankor, sa la. Nana i manz pa kabri, nana i manz pa bèf, nana kabaré i manz pa, nana sèrvis i manz pa bèf, nana sèrvis i manz kabri. Sa osi parèy. Mé la, moin mi di aou, par égzanp, in vivan lé la. Par égzanp, té i yèm, mi sipoz, lé sinp, in, li té i yèm son salad mang. Ouais. Parske moin té fé momon la, té i yèm salad de papay. Ouais. Sa, té pran in bol, le week-end la, té mèt sa, té asiz dan la koin, in bol salad papay konmsa, té toultan. Mé kan ou fé out afèr, in ti priyèr, ou néna in afèr pou fé la. Ou fé sa. Fo mèt sa pou li, ou la. Li té mèt sa, li, mé fo mèt sa osi. Mé èske ou fé, ou, déza, le sèrvis kabaré ? Non, moin, la fami i fé. Ah, dakor. Moin, non. Moin lavé, konm mi di talèr la, moin la parti oir sa tout moun. Moin la partisipé, moin la zoué dan boukan, moin la shanté osi. Lé priyèr pou lé boukan a lépok. Moin la shanté, moin, tout sa. Mé i demann in organizasion bien présiz. Èske kan ou la komans fé, i fo touzour kontinié ? Sé sa la késtion. Non. Atann, non. Sé vré, na dé késtion diféran la. Ou néna kan i fé, ou néna, par égzanp, konm moin, moin té shant dan boukan. Shant boukan na rien a voir, moin la. Moin, mi ariv pou shanté, moin la. Ou konpran ? Mi vien shant pou la fami. Mi vien shant pou fé la priyèr pou lé défin, moin la. Ou konpran ? Moin, sé, mi di, moin, in èt imin, moin la. Mi vien shanté pou moin la. Mi shant mon afèr parske mi yèm sa. É la pèrsone, par égzanp, i koné mi shant sa la. Bin, i domann amoin, é, ou koné, mésyé René Paul, moin néna in ti sèrvis kabaré. Mi èm, parske i domann amoin sa, mi èmré ou vien shant in ti afèr pou moin, mé dan mon boukan. Mi vé pa déor, moin, déor sé ot shoz. Èske fo fé karèm la, ou ? Oui. Ah, bin, si fé karèm. Ou pé pa rant dan son boukan, ou la. Zamé, fo lé prop, fo pa lé sal. Ou konpran ? Fo fé karèm koté. Ou konpran ? Fo lé prop, parske té, sé pa prop la. Mé kan i di fé karèm, manz pa la viann, mé èske ou na le droi dor koté out madam, tout sa la, fé tout sa ? I dépan. Nana i dor, mé ou toush pa, ou la. Ouais. Ah non, bin, sé konmsa, sa, i dor. Mé le kor i grat défoi, non ? Non. Ah, bin non, ékout. Sa, non, le kor i grat, mé kan ou koné lé konmsa la. Oui, vit sa. I gingn évité. Mé nana moun mi koné, i dor pa ditou. Li préfèr pran son mapa, li dor tousèl. Ou konpran ? Lé myé osi pou li. Mé alor, mi rovien par rapor o boukan, par rapor a la késtion parlemantèr la. Par égzanp, moin, konm mi di, pou le boukan, mi fé mon karèm, mi vien shanté, i domann amoin, mi shanté, mi vien shanté. Mintnan, pou lé zan, par égzanp, kan i fé sèrvis dosou, lé zan ki vien, par égzanp, manzé tout, bin li la, li fé pa karèm, li la. Ah non. Sa, li vien manzé le soir. Ah oui, oui, oui. Bin sa, li ariv, la. Sa, mé li, li rant pa dedan. Mé li déor, li rant pa dedan, li la. Mé kosa ou pans ke défoi, kan i fé sa, néna demoun, la pa fé karèm, i rant dedan kanmèm pou filmé, tir foto, tout sa la ? Sa, i fo pa sa. Ah, zamé. Ah, dakor. Non, non, ah, zamé, parske, mi vé dir aou, la, ou rant pi dan sèt éspri, vréman, é ou rèspèk lé zansèt, ou la. Èske ou pans... Parske lé zansèt la, li vé, lé posib ke néna, konm mi répèt touzour sa, néna in pé i yèm pa sa, li la. Sa son afèr, sa, konbien fé foto la. Ou la konpri, ou la ? Parske nou voi kanmèm dan pa mal de sérémoni, nana konm la, ma fifi, ki soi madanm fé partou, mintnan na tout sa, in, mi koné, maya Bondié, tout konm la, na tout. Na tout dan la vré. Mé, mèm dan sèrvis kabaré, mi voi, moin, touris i vien, i vien filmé tout. Mé li pé filmé déor. Mé pa andan. Ah non, non. Zamé, sé ot shoz. Mintnan, rès la fami, pou voir koi i pé dir ali. Voilà. Mé normalman, andan, linposib, sa, andan, i pé pa, zamé. Sa, sé in trik ke vréman, lé pou la fami, é le ritièl, lé intim, lé intim, sa, té. Ouais. Zamé, non, déor, mé dakor, nou nora kanmèm pa mal de shoz a dir, René Paul, mé mèrsi kanmèm d'avoir parl du sèrvis kabaré, éklèr anou in ti pé de sa. Ah oui. Si. Bon, la, nou fé in ti break la. Ok. Lès la parèy.